Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Re tlo bolela ka izingane zesithembu. Re bona le gore mama Mpilo o tlo ba gona go episode ile gore ya latela o tlo bolela ka taba ya gore ke ka lebaka la eng Mpilo a sa kgone go humana senimi ya ga Mseleku. Baba Mseleku re yena a ka se tšwele pele a patela go feta ka mokgwa e leng gore o patetše ka gona. Bothata ke gore kokoa Mpilo ka nako ba patela di damages o boletše gore wa leboga Mpilo a ka no tšwela pele a change surname ya gagwe a bitša ka ya Mseleku a tlogela ya bommago mola ile gore family ya se ya ba ya dula fase ya bolela ya fetša go ra gore ka gobane ke motho mogolo ka batho ba bagolo menagano bona ge bantše ba gola ya change ke nagana gore e ka be ile gore ke se e leng gore se affectile mo koko wa Mpilo jwale family rile ge e kopana ya koko wa bo ya family ya bo Mpilo ba bolela gore baba Mseleku o tshwanetse gore a patele inhlaulo ge a fetša go patela inhlaulo ke mo e leng gore Mpilo o tlo change surname jwale baba Mseleku re yena a ka se tšwele pele a dira seo ene yena ebile a ka se bolele le motho e leng gore ga a sa dula le yena ke batho ba e leng gore ba kgaogane jwale o ka ba le ngwana le motho go fetša wa senya go bolela le motswadi ya gagwe na e ka ba ile gore ge o bolela le motho gore o nyaka go ratana le yena go ba jwang ka gobane le thušana ka ngwana gore le fana maele mola le mola a ke gopole Mpilo ke bona poster mama gago mo dilong tša Instagram gantši ke bona ile gore o poster Makhumalo a poste le baba Mseleku ga nke ya no bea mmagwe gantši on social media mohlomongwe mmagwe ga a kwane le ditaba tša social media but this time o tlile o tlo hlalosa ka gore ngwana gagwe a sa change surname re tsore baba Mseleku o tlo reng ka ge ile gore o boletše gore ge ile gore Mpilo a sa change surname ya gagwe ya ba wa Mseleku gore a ka se hwetše selo sa Makhumalo go ka diragala se sengwe ka Makhumalo mara Makhumalo ge ile gore wa rata ka ngwadiša Mpilo mo go wili ya gagwe and then ba bona gore o hwetša se sengwe re tsore baba Mseleku o tlo dira eng ka gobane wili ke wili a gona le gore o ka change se e leng gore se tlabe se diragetše ene gape Makhumalo go na le mo e leng gore o ba leka go boledišana le mama Mpilo a nyaka go tseba gore ditaba tša bona di tlo felela jwang mama Mpilo re gopola e le gore o boletše gore yena se e leng gore o tlo se bolela o tlo bolela le baba Mseleku o ka re Makhumalo ba nyaka go fetiša ditaba tša Mpilo gore a kgone go mo thuša mara baba Mseleku le ge e le goreng a ke nagana gore go patela lobola go ka nyaka tšhelete e ntšhi mo e leng gore baba Mseleku a ka palela ko gore a hlaole ngwana e leng gore ko wa gagwe ge nke be e le gore ke ngwana ga Mseleku wa mošimane ke nagana gore baba Mseleku nka ba e patetše tšhelete eo ka ge e le gore bana ba gagwe ba bašimane o nyaka gore ba phele e le gore ba kgauswi le yena jane tlhong o nagana gore ge a ka tšea Mpilo a mo dira wa Mseleku ka gore o tlo nyalwa a ya go surname o bona e le gore go ra gore o tla ba te senye ka tša nako jwale o no bona gore a mo tlogele go surname ya gagwe and then after ba tla ge ba fetša go monyela dikgomo a ke tsebe gore di tlo ya kae di tlo ya ga bo Mpilo ga bo mama Mpilo or di tlo ya ka ga Mseleku na ka ge e le gore baba Mseleku a se a fetša go dira se e leng gore o swanetše gore a se dire ka culture bona mara ke sola baba Mseleku gore se se dirang a ke bone se le gabotse kare ge re tla go bana ba bašimane o phela ba beile pele o phela a make sure ya gore bana ba go ba bašimane o ba direla tše e leng gore di a nyakega nako tše ntšhi le tše dinnyane jwale ge re tla go bana ba bannyana e ba bothata re gopola sene gore a change surname ya gago go tšere sebaka gore baba Mseleku a feleletše a change surname ya sene ene ke nagana gore ebile a ba gapeletše o gapeletše ke gore o bona sene le gore o dira dilo tše e leng gore di tšwele tseleng o mogala gantši o phela mmotse gore sene o seke wa dira so o dire so o dire so a nagana gore mohlomongwe ge nka feleletša go nyala mama sene ka hlaola ka patela lobola di gora gore dilo tše dingwe di tla loka sene o tla change mohlomongwe a ka no ba affecta ke taba gore ga se ka fetša go direla mmago se sengwe jwale ka gobane Mpilo o dira dilo tše e leng gore di tsene tseleng o theeletša molao o e leng gore papa gago wa o nyaka baba Mseleku o iketlile ga a nyaka go dira selo ene lebaka le legolo ke nagana gore ke ka lebaka la gore ke ngwana ngwannyana ge be le ngwana mošimane ntshepeng e ke le botša gore nkabe baba Mseleku a šetše a patetše a feditše ebile nka ba šetše a mmeile pele a bolela dilo tše ka mokana gore ngwanaka ke nyaka o dire so o seke bo a dira so kore bja e tlo bolela gantši ka bona jwale ke bona e le gore baba Mseleku se e leng gore wa se dira a se sona and if be e le gore
a ke nagane gore o hloka tšhelete ge e le gore o ba hloka tšhelete Makhumalo o na le tšhelete be a ka thuša mo a thušang gona mara ka lebaka la gore o kwešiša gore a ka se tshele molao wa Baba Mseleku ge e le gore Baba Mseleku ga a nyake go direge se e leng gore yena ga a se nyake ga gona le gore Makhumalo a ka tla dira se e leng gore Baba Mseleku ga a se nyake a ke tse gore lena le e bona bjang. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Ta-da.